Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jess at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Fernandez, Limon, De La Cruz, kan Matusalem family from Nelia, Limon. Happy birthday iti anak ko ni Erlinda Manangan Sendico from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out kada Oliver Gutierrez, William Bolosan Sr., Nati Agustin kan Jaime Rodriguez. Alamo Maliaga Bueno kan Banyal family ti Kaagaman from Cuse Maliaga, Alamo. Happy birthday kada Tatay Marcelino Dulay kan kaanakak ani Melanie Canta kan kablaawak nila kay ko Reynaldo Jose from Josephine Jose. Labugen Bernabe Abarido family kan anak ko ani Irish Hermosura from Chona, Labugen, ti Malaysia. Daddy Jomar Vidal di Tasulbert Pidigan Abra kan pamilya Rista kan Rabena family di Tasitio Mindanao, Santa Catalina, Ilocos Sur. Makablaawan ni Merlin Mayumis from Eric. Agustin kan Mansano family, da Vanessa Fernando ti Hong Kong kan Marie Bayang ti Saudi Arabia, from Carmina Agustin ti Norway. Dagiti Panday 1021B kastamot amin a personnel from Rockwell, Hunter.
Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, Villa Carmen, Ramon Isabela. Taberna Alejo Mundo Family, kani JP Alejo Titangadan, San Quintin Abra, from Leniki Alejo. Rumbawa ang Batali Family, datatang Jelly, Angela kan Armel. Kan happy birthday iti anak ko ani Nazarene, from Melanie Rumbawa. Makablaawan ti Corpus kan Tolentino Family, Dadayan, Ryan, Nicole, ni Ipag Carmela, Ading Roland ti Kingdom of Saudi Arabia, JJ kan Carla Corpus, from Rowelyn Corpus. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jess. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras, adanunan to'y nanumo asurat ko. Agramanan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jess at taga Nueva Ecija. May sak a construction worker dito'y lugar mi manang. Ninanang tikab balay mi iti live-in partner ko anilina. Awan pa'y anak mi kanilina, ngam adda anak na iti umuna a lalaki, ana magpitik iti puso na. 5 atawanan nga agdandan na kami kanilina manang. Kat makunak nga awan mo't tinagbalin a parikot, bayat ti panagdan nami. Sapay lako mga rod, tamaikan mo't iti gundaway a maidrama to'y padas ko, takayat ko mo't ti makaibinglay iti adal kan inspirasyon para kadagiti na ayat amang tartarabay iti programa yo. Dakon Lina. Naladaw ka mo ta nagawid. Apay, ada inyo overtime yung inaramid iti construction site? Awan, ngam naladaw nga minti ng pasweldo kada kami. Isong inuray mi pay. Ay, gayam. At iti sweldo, bakit? Wan ngagpaiso. Sabado gayam ita, aldaw ti sweldo. Kita mo na niya dagiti kasapulan tayo arong mga magatang. Takalpasan ti pa nakimisa tayo inton bigat. Mapantayin ton ijitsendaan. O sige, takitaak nga ro dagiti awan dito'y balay, lakay. Ayon gayam, ipasyartan to pa ijemol ni Tonton, tada ka no kayat nagatangan ijay. Ay na, gastos mo ng ti pampanunutan day nga ubing. Baybayam ka dilatan. Para maminsan lang mo't nagpagatang. Wen ngam amang ano ma-spoiled mo't iti kastangar aramidam. Lina, napatid kanyak ni Tonton. Isong aitad ko ti amin nakabailak nga ipaikan ko na. Agyaman ak Jess, uray saan mo aputot ni Tonton, kat ipatpatag mo latta ti anak ko. Rumbang laeng, tamanipod inayat ka, impatag kumutan ti amin anapatag keng ka, nang runa di anak mo, Lina. Nanang, saan kayo kadya makigiddan kada kami amapan makimisa ita? Ay na, masapa ka mapan anak ko, tagkuyog kami kadi kumarik agrasya. Anya nga oras kayo ay amapan. Madamdama basit nanang, agidaliman kakpay dito balay, sa kamin tumapan. Ay, wan gayam, ada ka di pagatang yu di tiyandaan? Ay, awan anak ko, makaambo kayo, no anya dagiti kasapulan tayo dito'y balay. Makan ngay nanang, wano masida. Kakaiso na nagsweldo di kalman ni Jess. Iso gumatang tayo man mo titinaimas ang masida. Ay makamukan anak ko. Nalalaing kamutlaang nga agpanunot. Sige nga rod nanang. Ngam amang ano medyo maladaw kami basit nga agawid. Dumagas ka no pa'y da Jess kan Tonton ijay mall. Tada ka no gatangan da. Sige lang anak ko. San abale, tadamot ni kumarek inton madamdama. Awisak to pa'y laang nga agmerienda dito'y balay. Sige nga rod nanang. Alaan nyo nga rod tayo tulbakyo. Tapno malukatan yun, tutoy ridaw.
Hello, Uncle. Nakaawag kayo, mat. Ada ka di ka sa napasamak? Ay, awan ka anakan. Kaya't kala kumustaan dita. Ni itong taon, kumusta? Kunaklakit din o niyang tinapasamak. Takalaat kayo nga imawag, Uncle. Nasayaat mo't ni Tonton. Okay kami dito'y, Uncle. Ay, kumusta kayo mo't nga ikan ni Jess? Okay kami mo't, Uncle. At nakatitrabaho na ita kaanakan. Ada, Uncle. Ada boss na nga engineer. Kat ada construction project alup-lup pasanda ita. Kasta aya. Mawag ka, Klina. Takasapulan kayo kumadito'y ayan ko ita. Apay aya, Uncle? Nakiasawa nga minun te kadwak ti tao kasapulak ti katulungak. Tapos nakadwak amang mintiner kada gini ipapahabang ko ti tao So ano kaya't yung lakit te? Da kayo kumakan ni Diyos na alaan. Total, nalaing a karpintero kan mason di asawam. So kumandalag a maintenance di tao kat sikamat tan ti mangimaton kada giti papaabangak. Ay na, kaasi kayo mat nga rod, Uncle, na awan kadwayo ditan. Sapay nagado dagita papaabangan nyo ay units dita. Kasano kayo laangan? Daita nga rod, Kurt. Da kayo tinapanunot ko ang makatulong kanya kaso nga inawagan ka. Kaya't ko launay, Uncle. Masapul ayuman ko pa'y dayta ka ni Jess. No manugot iti jaya yo. Awagan kayon to, apaman ang maamwak ti desisyon ni Jess, Uncle. Imawag ita ni Uncle Placido. Kat kumusta mat ni ulitag mo? Nabayag nga wanda magtakan ko, ana. Isong arod nga imawag, takasapulan na kano titulong ta. Anya tulong? Apay, anya tinapasamag ka na uncle mo? Relax ka laang, Jess. Okay laang ni Uncle. Iso na laang, tawan ka nun di kadwa na ijay amang imatmaton ka dagiti papaabangan na abalay. Iso kayat natakano nga alaan na kadwa na. No kayat mo Anya ay taramidon tayo jay. Siyak ka no ti mangimanehar ka dagiti papaabangan na. Kat si kati agbalin a maintenance. Lakayan ni Uncle. Kat dinan kabailan nga agmaymay sa ti trabaho ijay. Ngam kasano nga ikatadamat trabaho dito Kan kasano ni Nanang numapantay ti lugar yo. Di pa'y katawan kat kaduanan dito Si kakano ti agbalin a maintenance ka dagiti papaabangan ni Uncle ijay. Isong damadadaan na trabahom ijay. Kan matulungan ka pa'y, tadan tumot ng trabaho. Napintas da ito ajaya kadata ni Uncle ko. Pananutin ta pa na yung baga. Narikat tag-desisyon latan, Lina. Sapay lugar yu da ijay. Di pa ikat kasta siya akong tinapan nagdapat ijay. Anya kumangay ti dakas na, katadan tumot trabahom ijay. Saan kamot nga agistambay? Sige ta, panunutok pa na yung bag. Kan may isa, Jack basta mapanawan ti project may ita. Ta masapula may lupas sa dagos. Sige Pagpampanunutam no kayat mo. Tapno maibagak mo't ka ni Uncle, no anya ti desisyon mo. Medyo alanganin nakitijaya kada kami ti ulitag ti asawak manang Emmy. Gaputasipod nagdan na kami kanilina, iti lugar min tinagnaedan mi. Saan kami mat nga agkurkurang iti pagkasapulan, taadamot trabaho. Kan adapay ti inak iti poder mi nga agasawa. Iso akampan ti tiriknak, tamatultulungak ti inak.
Nilina ti awan trabaho na iti lugar mi manang. Tila pa na nga si kaso na kada kami, kan ti panagtagibalay na, ti pakakumikuman na. Iso nga ideada injaya ti ulitag na para kada kami kanilina. Nadlaw ko nga interesado unay. Ada idi jaya ja angkel mo at trabaho iti lugar yo kunam, Lina. Wananang, ado nga minti papaabangan na abalay iti lugar mi. Iso akasapulan na ti mangi manehar. Kastamot nanti agbalin ang maintenance. Iso ada kami ka ni Jess tinapanunot na. Nay, mayat nga rod, ano kasta? Di pa ikat ijayan ti pagnaudan nyo no umanugot ni Jess. Kumananang, no manugot. Agdwa-dwa ngamin, takailala ka no ti trabaho na ditoy. Kan awan ka no't kadwayo no bilang awatan mi ti jaya ti ulitag ko. Ay na, sada problema da ita. Ado ti maalak akadwak ditoy. Nagadaw dagiti kakasinsin ni Jess amayat nga umayag na dito'y balay. Saan asyak ti problemaan nyo? No anya ti pagsayaatan nyo? Iso ti aramidin nyo? Urayak nga rod no niya ti desisyon ni Jess nanang. Taibagak to kanya uncle ko. Masapol nga agdesisyon kayon adagos. Sapay agor-uray ti trabaho yo nga agpadpada. Sapay ko mga rod. Tanakapagdesisyonan ni Jess. Tapno maibagak mo ton kanya uncle ko, nanang. Nagsarita kayo gayam ko ni nanang may papanitidjaya na uncle mo, Lina. When Jess, kat naawatan namat, ti impalawag ko kankwana. Wana, tako na nang alaan na kano ti may sa akasinsin ko, tapno adakad kadwa na, nukas pangarigan mapantay ti lugar yo. Isumot ti kunana kanyak. Kunak mo tadi ka pala nakapagdesisyon. Damdamagan nan ano niya ti desisyon ko. Ay, saan tanto nga tamad, daan iti parigot na datan ni Jay lugar yo, Lina? Anya ko mati agbalin na parikot ta. Nasingpot ni uncle ko. Agraman dagiti kabagyan mi ijay. Wanang kasla mabainak. Siyak pa yun ti maiyawi di Jay lugar yo. Ay sus, sana problema day ta. Nabayag tanto pa yan nga agnanaad dito sidong ni nanang. Nabayag sa anak ka nakaawi di Jay lugar mi. Podno day ta ngayon bagang bakit. Kat marik na ka talaga kayat mo launa iti jaya to ulitag mo. Isa ka saritak pa diya mo may. Dibus ko. Padasak tagpakadakan kwa na. Noon niya ti makunana, Lina. Hello, Uncle. Masaya tayo maawag ka, Lina. Anya nga iti desisyon nila kayo mo. May papaniti-iti jayak kada kayo at trabaho. Imanugot to ni Jess, Uncle. Nagpakada pa yan iti boss na iti construction. Ay na, nagsayatan nga, Lina. Sa anak to na marigatan, tata kayon kan ni Jess ditaw. Ado ngamin kat isobag abordars. Nang runa kat sinsyak laeng ang makitkita da ditaw. Nasaysaya at numaamuanda nga dan dinudukak amang i-manage iti papaabangag. Di kay agdanag, Uncle. Awan to ti problema yo, inton adda kamin ditakan ni Jess. Mala, ibagam nga rod ka ni Jess na urayan kayo iti kabiitan a panawan. Wan, Uncle. Katawagan kayon to, apaman ang makaikaddangan, no kaano ti panagluwas mi ang mapandita lugar tayo.
Nagluwas kami na mapan iti lugar dali na inton bigat. Nasaya at mo't anak ko. Tamayat mo't gayam ijay, tadan ton trabaho yung agpadpada. Pudno day tananang. Basta agsingsing pot ka ijay anak ko. Kabagyan na amin ni Lina ti makapulapul mo ijay, talugar dakat nga rod ti papananyaw. Wan nga rod nanang, sapay kasto iti sitwasyon mi kanilina. Di kampay nagkasar. Ngam ko na namot kit diyan nasisingpot da kano ijay. Ti importante katilin na nyo adwa. Nabayag kayon nga agdundun na. Amumutan unay ni Lina. Kan mamati ak awan tumot siguro ti rumso aparikot yo. Sapay la ko mananang. Di kay agdanag. Takanayon nga umay kayo sa rungkaran na awan trabaho mi. Payawag yun tulangan ka ni kasinsin ko no adabilang kasapulan nyo. Kan nanadan nyo kanayon ti salon at yun nanang Di kay agsubsubag tapno sana marigatan ni kasinsay nakadkaduayo ditoy. Wun, basta ti bagiyo ti kitaan nyo. Didak pa kadanagan ditoy, anak ko. Gapo tayong pasigurado matiinak nga awan ti rumbang apagdanagan mi kankwana manang Emmy. Ken gapo tanadlaw ko at talaga akayat ni Lina ti Jaya ti ulitag na. Immanugot ak nga rod amapan kami agnaed ijay lugar da. Ken napanunot ko analaklaka kami amakaurnong iti para iti narimrimat pay amasakbayan mi. Taagpada kamin ken ni Lina nga agsweldo iti kaaddamin iti lugar da. Nagbalin mo't anaanayas ti panagdan nami kanili na iti lugar da. Ngam talaga asaan kami anaparaburan iti anak. Nupay kasta, awan mo ti parikot kanyak. Takas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko. Adda anak ni Lina iti immo na nga inayat na. Nga imbilang kumeten apudpud no aputot ko. Impagarup ko na awanan pagpatinggaan ti kinaragsak mi iti lugar dalina. Ngam iti panaglabas ti aldaw, adda nadlaw ko manang Emmy. Itakalaang. Saan mo't anarigat yan napan mo rin per iti may sa papaabangan tayo? Saan ka di? Tinarimaan ko pa yung amin ti lababo da. Ta kilat mo't na nagbara. Apayayakas na napudot ta ulong. Kasano? Nagaduti na si Kasok iya munisipyo. Nabambanugak. Kunak no madanon ka dito balay. Saan mo't gayam? Tawan ka mo't dito itay simbang petak. Sapay awan pa'y naluto amakan. Pabisbisina kun. Mabit lang mo tagluto ko ay gayam kinasarita nakjaday ti may sa unit ada ka no ipatarimaan na mo't iso ako nak na inton bigatan na sublyak. Anya? Nagdesisyon ka mapan mo sublyan? Adi mo pa'y inyo man nga umuna kanya? Amo mo tasyak ti rumbang apang ibagaan da no adda ipatarimaan da. Tasyak ti mangibaga no kaano amapan mo aramidan. Naglaing kan? Ta nagdesisyon ka mutlatan, adi mo imbagbaga kanya? Lina, anya ko mati problema iti dayta. Kat no ibagadakan ka, ibaon naktumot lang ang mapanmang tarimaan. Wen, ngam uraya mo't asyak ti mangibaon kan ka. Kunam mutlan sino kan nagdesisyon? Tapno ibagak kan ka, Jess. Awan ti karbengam abasta agdesisyon latan ditoy, tadayo kalaeng ditoy lugar mi. Anya ti kunam, Lina? Katagpay sumat. Live-in partner talaeng. Iso nga awan karbengam akong di desisyon maipapan iti aramidan ditoy. Oo na yan. Nagsakit mo tanti pa nagsasaom?
live-in partner lang. Kahit mo asawan, di nakpulos imbilang nga asawam, itilaksid ti kinabayagan di panagdan nata. Ibagbagak lang tipod no, Jess. Iso nga amom kumamot ti pagluglugaram ditoy. Kastagayam. Tsak pulos impagarup akabaalam nga iparupa kanyak day talina. Talaga nagbaliw kan. Saan na si Katelina nga inayat ko idi? Nagdakkelan ti nagbaliwam. Nay, kalaat man na iti apanagawid mo, anak ko. Ayan na nga, idagiti agina. Nabati da iti lugar dalina, nanang. Apay, anak ko. Ada ka di napasamak. Kasla nakalidliday ka mo ta simmangpad. Kinapod na, nanang. Pimanaw ako iti lugar dalina. Tadya akong maibturan ti trato na kanyak. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawon, anak ko. Apay, adda ka di madingar aramiden kan kanilina. Nagtakil ti nagbaliwan na manipod nagawid kami iti lugar da, nanang. Kanisyon tinangin maton iti negosyo ti ulitag na. Nagbabamot na ti pagkitkitaan na kanyak. Saan nga asawa ti pangibilbilangan na kanyak? Kaslaak babaw na masapula ka na nga agtong paliti kayat na nga ipaaramid kanyak. Anya? Nay, kasla sa anak amamati ang maaramid kan kanilina day ta anak ko. Nagsingpot mo ti adda kayo pailaang ditoy. Awan apulos ti impakpakita na amaday, itilas od ti mano atawon a panagdenayo. Diyan ka muna niya tinapasamak kan kuha na, nanang. Nagsakit. Imbilang kong asawak. Impatrig ko iday ti anak na. Ngam kasto'y lagayam ti supapak ti amin. Kaslaak lang natungpay di imparupa na kanyak no asino ang katalagay ti biyag na. Itigam laksid ti kinabayagan ti panagtan nami. Live-in partner lang ti nangibilangan na kanyak. Di nakagayam imbilang kaspod no nga asawa na. Ay, oo na imatan ni Lina. Anya nga ron ti planom ita anak ko. Apay anagawid ka. Dakon kaya tag na di lugar dalina, nanang. Ngamawagak ni Lina inton bigat. Kasaritak. Barang no maornos pa iti amin iti nagbaitan mi. Iti laksit ti nagsakit pa nagsasao na kanyak. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko, Lina. Apay nga min ngay mawag ka. Di mo't pimanaw kan dito'y lugar ni. Agsarita ta ko, ma. Anya pa lang tinas ka na pagsaritaan ta. Si Kati pimanaw. Gaputa jakon maipturan ti tratom kanyak, Lina. Mababayin akon kadagiti kakabagyam dita. Ama kaim-imatang no kasano ti tratom kanyak. Nagadungam mo. Anya nga rod, di kaya't mo mapasamak kita. Jakon kaya tag na dita. Agsubli kayo lang na agina dito lugar mi. Nasa isayat mo't lang ti biyag kan pa nagdadan na tayo dito lugar mi. Tapnoan niya. Tapno at daaklatan dita unag ti palayo nga agururay kan ka? Aguray no mano ti maipaimam kanyak asweldom nga iyan anay ko para iti pagkasapulan tayo? Saanan, Jess? Nauma akon iti kasta klase ti panagbiag. Naanusam mo't idi sana ya. Saan tayo mo't nagkurkurang? Napadasam lang tinadan iti trabaho kung nakaigam iti ado a kwarta. Nagbaliw ka mo't na namin pinsan. Naragsaka kon iti kastoy akasasaad mi ditoy. Maipaay ko amin akasapulan ti anak ko. Kan maipayak mo't ti bagig kadag iti jak pulos na ramanan, idi adda kami pailaang iti sidong mo. Pangasim, Lina. Ipatpatag kayo unay ka ni Tonton. Di mo kumamot aramidan kanyak ti kastoy.
Ornusan ta ti amin. Awanan ka naskan nga urnusan ta, Jess. Pimanaw ka san aya? Iso adi mo namnamaan nga agsubli kami paykan ka. Hello, Lina. Hello. Pinutad ng tisaritaan mi. Diyos ko, anyan na ito napasamak ka na kami. Apay nagbanag mo ni ti kasto iti amin. Apay. Anya tinapasamak iti panagsarita yu kanilina, anak ko. Awanan, nanang. Di na kahit tagsublipay kanyak. Naragsak da ka nun iti kasasaad na nga ginay ti lugar da. Ay, Jess, anak ko. Diyak lang pagarupakas ti pagbanagan ti relasyon mi kanilina, nanang. Inaramit ko ta amin. Impatag ko ida nga gina. Ita, kaslawan anyaman na ti panangisina na kanyak. Nagsakit na lang. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Anya ti amom, ang mga numakaamiris tumatlaang ni Lina. Ngam ita, masapol nga urnusam ti biyag mo. Agkararag ka, anak ko. Dawatob ti panarabay ti Diyos. Tapno iturong na ka itinalintag adana. Di mo itulok aday tatimang dadaal kan ka. At nakaasi ti Diyos, anak ko. Pag nga asim, tadi ka umibat kan kwa na. Nagsakit a panunutan manang Emmy, akalpasan ti ado atawan a panagden nami, namimpinsan a naging nadayo kami, gapulaang iti saan kumamot arumbang a pagririan a banag. Amok a nagbalinan a naturad ni Lina, idiadda kamin iti lugar da, kan addan bukod na asweldo, ngam inka gumaaklat ta kinasarita, tapno maurnos kumati amin iti nagbaetan mi, ngam kaslaawan anyaman na kankwanan ti amin a nagdalanan mi. Kaya rigak ti agpalpala maidi nga awan direksyon ti biyag ko, gapu iti panagsinamin kanilina manang. Ngam gapu iti panarabay kanyak ni nanang, ininutak a nakabangon, manipod iti kinadaksang gasat a napagtengko. Inka gumaak nga rod tinaggaggagat a nagtrabaho, tapno makalipatak. Kat sa anak mo't anapaay, tanapasayaat ko ti panagbiag mi kaninanang. Damag ko nga adan sa bali akadandan na nilina iti lugar da. Iso namin pinsanan anarpuog, tinabatbati, abasit, anamnamak, amaurnos pa iti amin iti nagbaetan mi. Aminado ak nga aging gaita, makarik na akpay laang iti saem, tunggal malagip ko tinapasamak. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibker, taamok asyak matlaang ti kakaasi, iti kanito nga agpailuyusak iti nasaem alagip tinapalabas. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Jess.
Pagayam ko Jess, nakaladlading tinapasamak kada kayo kanilina. Ngam panagkunak ket blessing in disguise tinapasamak. Tabayat anasapapay, na amwam ti pudno nga ugali ti babae nga impatag mo iti kastaunay. Saan pa'y akanibusanan ti lubong, pagayam ko? Amok adumtang tumatlaang tinaita ni aparakan ka. Kat amok ano dumtang to day tangaal daw, mapunas to amin asakit anapasaram itinapalabas nga ayat mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tintun, mapuna